Ga Shagawp laika daw kaba 2. Ngai sha e, nang hpaji byeng ya ga hpe madat nga nna, na a myit masin chye chyang ai lam tam lu hkra, nye a ga hpe nang madat mara nga ai hte, ngai htet da ai ga hpe na myit kata e bang da yang, rai sa, chye ginhka ai myit lu la hkra, nang hpyi jahtau nna, chye na lu ai myit rawng hkra nsen sharawt ai hte, dai hpe gumhpraw zawn tam nga nna, makoi da ai sut rai hpe zawn sawk yu yang, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit nang chye na lu nna, Karai Kasang hpe chye chyang ai nyan mu lu na rin dai. Kaning rai nme law, Yehowa gaw hpaji byeng ya jaw nga ai, shi a n-gup na chye chyang ai hte zai byeng ya pru nga ai. Tara dara ai lam hpe makawp maga na hte, shi a chyoi pra ai ni a lam hpe bau sin nga lu hkra, shi gaw tengman ai ni a matu hpaji madung mahkawng da nga ai, myit tsup ai ni a n-gang shi rai nga ai. Shaloi nang gaw dinghpring ai lam, tara dara ai lam, tengman ai lam hte mai kaja ai lam shagu hpe chye na lu na rin dai. Shing rai hpaji byeng ya gaw, na a kraw lawang hta shang nga nna, na a myit masin gaw chye chyang ai lam hta sharawng awng na ra ai. Sadi sahka gaw nang hpe bau sin ai hte, zai byeng ya gaw nang hpe makawp maga na ra ai. Dai gaw n hkru ai lam hta na nang hpe mawai la na ra ai. Masu magaw ga tsun ai wa, dai lam hkan nang nga ai hte, tengman ai lam kau da nna nsin sin ai lam hta hkawm sa wa ai wa, yubak galaw na sharawng awng ai hte, myit magaw ai amu hta kabu gara nga nna, masu magaw lam hkan nna tengman ai lam yit kau ai ni a lata na mung, nang hpe mawai la na ra ai. Bai, dai gaw, ram prat na tinang a hkungran manang kau da nna, tinang a Karai Kasang Wa hte tawn da ai ga shaka hpe malap kau ai. Tinang a amyu hte daw hka wa ai shawa num hte hkalem ai ga chyu tsun ai likna num a lata na mung nang hpe mawai la na ra ai. Dai num a nta gaw si ai hte mung, shi a lam ni gaw katsan ga na shang ai ni hte mung seng nga ai. Shi hpang de shang ai wa kadai mung n htang wa lu ai n rai, asak lam hpe mung dep ma ai n rai. Nang gaw mai kaja ai masha ni a lam hta hkan hkawm u, dinghpring ai ni a lam dingyang hkan nga u. Tengman ai ni gaw mungdan hta shanu nga nna, hkum tsup ai ni gaw dai hta grin nga na mara ai. Tara nlang ai ni chyawm gaw, dai mungdan na shamyit kau ai hkrum nna, hkalem sha ai ni gaw baw kau ai hkrum na mara ai.